начале мая де хьуна вай дӀакхайкхина йолу режим, и режимел цхьа хӀума хийцаделла дац шуна. Иза пропускной режим ю шуна, иза де хьуна балха магийна волу 66-й указ главы тӀехь магийна волу стаг балха лелаш ву, самоизоляция хила везаш верг самоизоляция хила везаш ву. Массо а ма цу тӀехь расписать дина, уже вай налаженная система, эцу система тӀехь вай хьадогӀуш ду, цхьа хийцаделла хӀума дац. Штабо хӀокху кхана, тахана, кхана уже эцу тӀехь болх беш охьахевшина нах бу де хьуна, кхана полностью хьовса а хьовсина, вай муха хӀу дича нийса хир ду, вай муха самоизоляция поэтапно, первый этап муьлха хир ю, второй этап муьлха хир ю, третий этап муьлха хир ю аьлла, уьш полностью расписать дина, иза паччахьна хьалха вахьа а йиллина, цо и тӀе чӀагӀйина, и дӀакхайкхадаллалц, вай гӀаролехь болу вай вежаршка боху ас, вай махкахошка боху ас, цхьанне кепара цкъачунна цхьа хийцаделла хӀума дац шуна. Я цомгуш болчу нахаца хийцаделла хӀума дац шуна, я де хьуна больницехь волу стагца хийцаделла хӀума дац шуна де хьуна. Шуна ма хаъара тахана вай Россин президенто Владимир Владимирович Путина де хьуна дӀаэлира, шайн регионехь йолу обстановке хьаьжжина, нагахь санна пикке хьала а девлла, йогӀуш нисса плато олу цунах, дӀа а дахана, снижение юй, тӀаккха иштта де хьуна, цхьацца критерияш ю цигахь де хьуна, вай кхочуш еш. Вай уьш, ас юха боху, вай уьш кхочуш хилчий, вай тахана даже массо а ма нисделчий, вай и зараза мел ю, и заражение дӀа мел йоьдуш ю, вай жима лагӀа ма деллинехь, юха хьал вон хир ду, и дика дац. Цундела сайна чухула WhatsApp чухула дӀасакхуьйсуш, уже хӀун яа дина, вай тӀехь машинаш хьаелла бахий, кхана таксеш арайолуш бахий, салонаш дӀа, бакъ дац шуна иза. И бакъ дац шуна, долу хьал, ас ма-аллара, хӀо шина дийнахь оперативный штабо шена гуш долу хьал, Минздрав, Роспотребнадзор, церан рекомендацеш сийна, уьш согласовать дина, уьш юха правительство Россица согласовать ян езаш ю и мераш де хьуна. Уьш согласовать дина вай паччахьо, Дела реза хуьлийла цунна, Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзана, уьш дӀайовзуьйтур ю шуна, кхана шайна хӀара къамел хезчо де хьуна, иза ала а ала, суна ца хезий, тӀаккха со Instagram чохь вацарий, я со ладугӀуш вацарий, суна сайна хаза луург хезийра, суна хаза дезарг ца хезийра бохуш, и хӀума дан мегар дац, сан юха тӀаккха де хьуна дехар ду шуьга. Вай хьайогӀуш йолу хӀинца вай тӀаьхьаренна, начале мая де хьуна вай дӀакхайкхина йолу режим, и режимел цхьа хӀума хийцаделла дац шуна. Иза пропускной режим ю шуна, иза де хьуна балха магийна волу 66-й указ главы тӀехь магийна волу стаг балха лелаш ву, самоизоляция хила везаш верг самоизоляция хила везаш ву. Массо а ма цу тӀехь расписать дина, уже вай налаженная система, эцу система тӀехь вай хьадогӀуш ду, цхьа хийцаделла хӀума дац. Иштта и хьал ду, ас ма-аллара, кхана иштта паччахьо Дала мукъалахь план дӀа а гайтина, ша реза верг де хьуна дуьтур ду, ша реза воцург тӀера дӀадоккхур ду, или кхин тӀетухур ду, долу хьал цо эр ду шуна, вай паччахьо эр ду шуна, вай кхидӀа хӀун дийр ду. Иштта и хьал ду де хьуна шуна иза довзийта ваха ира со.